ni mubya muno mwithukisya saa ina cia vitukanda kane 16 yu tuilika nikayatambio thambia nthini wa mbusi cia thakio nikicha muthenya wa umuthi ulani wa chuma wa matuku 3 mwai wa kenda mwaka wa 2023 ala ingi twakomana nthini wa kilungu kicha mbusi cia thayo na indi ni bandu baku yu kana wose kalamu wose kathangu na wikale kibila ni kana withukisya no yongelanga volume ni kana indi mutu ya maneyu kana itwalika indi kuosa mautao ala indi batumite metwano yitu eyo eluma mesi yaitu yungama na mathelanga katikati wa metwano ala indi eli matasiane iwe eli mateuko makwata na makekala pamwe na makambia kwita na kindu wakwa nongi kindu wakwa na mayekala ngina kiguke ka matania no kondo ambusi cia thayo mesi ikavikia kuungama ani point tulika mitamboni na ninotani kwithwa ninake Reverend Dr. Kalama na kwa nitawamesha kaleli vo wa chuma kima kumatwatia na Reverend Father ninduwe nesa ninaundua umukatha muyai ninondua umutungi ya muvea nundu wa kundethia ono thukumini wake ola nithiwe na gwe chuma ni chuchonde ningu mutungi ya muvea muyai di mutungi ya ingi muvea nundu wa endwa aingi ala mangu nite simukuma na umaluka ba mayasi ani mathimitwe ni mbusi cia thayo na ngai no matethisia muno nikana metungie kondu akwithwa na wendo utena wangangani mutwanoni wo amwe meita cia mboya nundu ma ilati na neni ni mana kundui na amwe mama na undu wendo withitwe wena wangangani mayifanya kana mutwano ni museo na ni mutungia yova mubea nundu ala meti cia mboya na twalika mboya ni twaboya na ni tungia ngai mubea nundu ni wewa mboya cia endwa make na mboya ni tetha cia mwithukizia ni karibu ni kana tuende imwe tukwatane imwe tuende basa na ngai yaitwika nesa ibindani taji ya kibindi kicha mbusi cia thayo asante sana mwithukizia yuni wa manaka na nitwambelelia makulio moke ndi kwisila katika mtandao wetu wa page ya MBAITU FM the radio station makulio moke onethi wa ni topic ila tuko tine na umundi kana ni topic ya wachu mwana ndu nebiki wa mwana wa ukulya kana topic ingi yoyote wa miwie na ndu na kulyo na ndu abiki ya kusungiwa kana pia pepa ndu ne mutwano wa kuta endete nesa anokuiwo yendo kulyo undu to na kwika mwana osuwe bokuma yutika abika mwendo wa saa 6 ende utume katika page tu ya MBAITU FM the radio station kana ende pia katika 22925 kana mbe kuonenga ngethisi ya mbani simotethia musioki munduta wa prezo weta Yosefu Jasho wekungu ndambo wanzu munduta wa Alex Kirusi na muona po aya pe kai yingi to thaitha nayo yeta wa Justice Kioko Justice Kioko na etha bai mara daima zange thisieni mwa so na ni aingira ni kana tulike poindi ekatambie na mboya mwithukisa nitothocha nthini wa kilungu cha mbusi cia thayo ithe waitu na ngai waitu la wambililie mutwano mundani wa eteni na wa mumbia ithe waitu atamu mundu mukomwa ilite na wa mwete na ibinda mekala ukimatembelea mukiwasiliana nesa ende nzoka yalikuwa ni mumaitha na yeyo yalika mundani wa eteni ya nena na Eva na maana anga muamba waku ula wayite katikati wo na mitwano yambi ya kukeka na mitwano yethi wana maumu na mitwano yethi wana sieba na wikalo wakwibithanila mwai ula utonya utungi ya mutwano na umundi nito ukutungi ya mubeayu na yunondo netwambililia kunena mwithukizia waitu akathimike twaboya nika no tunenge useo munene kana ila yitawa neema nika nela ti uthi unena ndeto ciaku na ila ti unena na mwithukizia mioloto yikibathukanio mwiyayuka tuathime tutumeeta miyo yaku mwithukizia munenge ibinda icio ya kwithukizia na kwenda pamwe nake na twaminukilia twina muamba nitwisa ukutungi ya mubea isi twani ya mwewa itu Yesu ulani we mwai
nitwaboya na kutunga mubea. Amen. Aya maandiko manga i referent mwithukisia wakwa mwendwa umundi nina mistari 3 lakini nina kindu kimwe na nienda usoma Luka 2 na muthia wa 40. Luka 2 na muthia wa 40. Yohane 15 na muthia wa 7 na tuiminukilia kusoma onabalati endeno tithwa na mistari ya Biblia. Yohane 16 na 24 kaina ambelele kusoma Luka 2 muthia wa 40. Na bikabo one Yesu na ameama niwe make poyai muikalike matatwani. Muswawe 10 kilungu che 15 cha Yohana muthia wa 7 mukekala ndini wakwa na ndeto siakwa ikekala ndini wenyu poyai ula mukwenda uonde na mukekwa. Yohane 16:24 kubika yumo ya boya undu sietwani yakwa poyai na mukanengwa kana utanu wenyu uswe. Mwethukizia waitu mwendwa ndetwela yatungililwa bau mabinda 3 ni ndetwe kwetwa poyai. Poyai umunde tienda unena mboya pata wa mboya mutwanoni. Pata wa mboya mutwanoni ula wina uo. Yesu asiati kubika yumo ya boya undu sietwani yakwa poyai na mukanengwa nikana utanu wenyu wa mutwano uswe. Mwethukizia ndi ukuthochia nikana tenena ni mboya pata wa mboya mutwanoni. Ela mothe Luka wanena obo wa mboya ndini wa buku ya Luka kilungu cha 22 na musosu wa 40 anene ayo lu wa chao ibinda ila Yesu waendete Gethsemane. Ibinda ila Yesu we yumbanasia nikana kikombe kila kimbe wake changelanio kitone kumubituka indi tiundu wenda indi nunu ngai wenda ni wanu vyama niwe na mamba takimani na ameaboyai nikalika matatwani na tiona ila waendie katatu la mwezi wakamea ukilayu tuende nundu mutati ni woka. Wiona betelo aloso bio akatila ume wa munene wa thembi kuto kwake na Yesu amukania nundu batelo na ameniwe mayaboya amwe atunge ovyo akungusune nundu itatu yadika kwa swani ya munene atumetwe na nene oke kukwata Yesu no loso ovyo onatie buti otile umwe wa asikali kuto kotaye mabuti ebinda yu yukeka no monde ascendancy wa kuana newo treason na Yesu amwia ni elewa neto sumbe ukambukite tungo vyo akungusuni ile atwani male akuboya utondo wangulia matatu amoka malithi ya wanondu wa ukelia bina kwa Yesu omba nyama newa ameati poyai muikalike matatwa newo ende mayabo na keuke to malesi ata referend nondo twemana etha Yesu aingai na inotoni na newe ya nduboya i na ke ithio boy na ke aithio boy yute ibinduka ile kalanda kame no tethia bado bado ni wende na kikombe ni kiito na aingai na aingmuyai. Okay kiuke to manesia ata na mboya ni chao mitwanoni nondo te mitwanoni kike to manesia ati maundu ala matwetelete mamutwano tuimatona binani witu teimatona kusoma mabuku ma science ya mitwano teimatona kuoza kabili enzikano ala tekuona kila muthenya pepata wa mboya kwethi wa nthini wa mutwano nekana matatu amoka yu mitwano konikekie mitwano konyina matatu na tesinda na teki wabina ta Yesu talika mboya newo ewana muka wena dhina mboya niyo wana mueme wena dhina mboya niyo nundu mboya pa Yesu enena
ayasi ati ne kana muikalike matatwani kwa Yesu ni wenenesa kana thio ni wande tale yakuboya mutwano ngwethi kuungama niguo wakulie seo mboya ni chao ino ya mutwano teazia kwa kizungu rasia it is the basic in ingredient in one's marriage kana ni kiungo kipata muno unu tekea kitungu tekea manana tekea ndania tekea nika namboka yithiwe na ladha na musamo muluka mboka ni latiuya mboya niyo ilati ya basic nipo mutwano tonya kwikala ila matatu amoko kethi andu thingithika nundu be mboya kwa ubate mboya mitwano mingi niende na uthingithwa nini kumaanisha reverend kana katika alama tembo yani mitwano yo ikathingithika mitwano yo ndikaungama uyu mutwano wikauna satani nundu mutwano ni nundu be wathi ungine ikite ba betuka na amwe matongwazia misi na kalubu ange athana kama makatongwazia misi na netet na munuka kurusia muthembo kwa ile kwikwata yikwa alama tongwe sia misi yone teta kalubu tondu wi wathi suwe ina yu nenda unena na mwethukesia nenda ukulilika ona ekati unena na foundation ya Ukristo mukamba ula wayo waguo nda twana kitumbo na mwaka wa thela ni waumanuka akathisie thioni akathuime mutwano wake wende yata na kuthuima kwake ni waenda kuboya na siethio isu sianthe ibinda liu okay na bai mutwano wekala ute uchunguswa ukayo chunguswa wende yata na nzieno akamba maitu mevo amaende na uboya kila matezi kwani mathina sumayo kwe binda yata ni referent niona hata kisia tena choyu ke twina tulikilote chando.com twina technology simo bindani yutita siaiko kwani kwa ilio wandu no mabingiza ni ametwana kila dispensation mutwano witho ana mathina mo matanaelea alangi membewo na kila mutwano vumbwa maundu maingi lilikana tiisoma mustali we mutapania we azianga iyombie mundu emulungalu na kinyo ya mandea makosokoso maingi yumutwano wambethe na paya mundani wa Eden nenge hata mundaete wasi aje ne binde yakwa aone muiwanya masi yakwa aketawa mundu muka na niona payo tanu munene inde nzoka yoka zaete thina badaka na kumba muthenosu wa Adamu ombwa ndia gitio twikithwa satani tita waitha na moyo na thiwe ibangondo wa mabingisa muntu na umatanisia na weze thia mazewa na nangaiwo ula wa makwatanisia na asie manana mundu muka ndiye na ubinde haka lakini mathina maingi ma mutwano maetetwe naka yenda ubinde ya na akimi ona ume ni majangi ye reverend lakini yu mathina maingi dina lea ume majangi mathina maingi ala yutio namo makonetie satani na uimu maetetwe muno na akamitwanoni aume na otoka momandini na ugo momandi maetete thina mwitwanoni koni moku kubitela umeni weze thia kibeti chekadile musi na kizese kila kesa musi kibeti chuke ya ile ona kuthi wendo kana kusemba kiende kwa mutoi cha ile ulikamboyani maombi ofunja mulema Yesu yasia mwekeo munini we anambe uya kalatali nutona ya kema kekoka kana usiolindeka na maundu wa makekeka yu mitwano mingi tina pata na mboya na ndiazi ya mboya ni kiungo kwa kizungu kita wa component kana element ila itonya utuma
mutwano ungama ebindani ya mumino keli wese maandiko Timotheo azia kukethi wa mabinda mamisho andu makeze enda moye binda ya mumino kelio makeze enda moyene maika enda watia momanisio na motuo makethi wa andu ai aileaneli andu mailieta mena kekeo changai andu mendete mobungu indi ni malete we ku nikana tikombo emetwana tambio la wakwa tambio la wa bishop muna tambio la wa pastor tambio wa mtumia wa kanisa tate wa mudhaithi ona mwana ke weba nete yu na mwetu mwebazie mutwano ndunga mebindane ya muminokelio ate okubetela mboya niguo tiba upata munene wa mboya mutwanoni ni mwau nundu twe wa boya imwe kalike moto twane yuba yohana inene yasiai kubika jumo ya boya ondo sie twane yakwa na yasi ate one Yesu imatabia amanewa boya hii na mukanengwa nikana utanu wenyu uswe utanu wenyu wa mutwano uswe you atio to extract kuma bala pemwe olata asia ngaino timino kilate asia ngaine wendo yunde tweno wendo titonya umana wendo wa mutwano uswe ndutonya kurealize wa na toani atio mailika mboyani na kubika yutewa teyaboya undu teyaboya undu nitetele twani kuboya kokuiliata kuboya ko kwiba nwesi ndeba ni tutoma kwitha tona tatuboya ka imboya suko ya ile kwitha ile atayo kotete tiboya laba aulu together tambia onai yota iloboya ata nwesi mitwano mingi kila kiuthini ya mitwano ni kindu tuketa blame shifting kana kuilianila kutula na muti ukeza hivi ya jupandu ba mundu kilema vitio manda tusila twa iyo kitea na wedia mundu wese kwenye ukitea muno upungu wedia mundu wenye ukitea muno noseleke wawenda nundu waizo mana undu father paimu kengani utesi ulaguo mundu lo kengana akeke ya mundu box ne wese uwo mukenga ni wonde ulokengana ne wese uwo undi nae kana wetekele ndukengana utezi balabe uwo ukengana ni kanon drift yandu umabendo engalikwelengi mateumanda nondo ne wese sisya satani aluka balabe heba akamokulia mweiwe timu ikaye muikakite ono emea munda ukalea utina muti aye satani amekulia mweiwe muikakite na ameate ela moja tundaje mwene ngoma ni mwekaleta ngai usuti obungu nondo ne wese nesa majikalata tangai na maza mutunda mepingo kametho na no wese maebingoka na maziana na ngai nondo ngai ni wa mombi yo bungula withe wa mitwanoni nzambe ikenga muka ne kwa mundu tithe kumaimwe ne kwa weekend ino nzambe zo yethwa yese kuleti ndile ne ise obyo bungu bwata wo kanete mutwanoni yo mutwano ukupa Yesu kwa siapoza ina mukanengwa nika no tanu wenyu uswe wakolia hii nithete boya la ayolo yu andwa inge maina bata wa mboya father niki mona ile maboya wa kanisa ni itoeti na era wande una lilikanai noenda auke wa mundu eitho kibeti kana musea kasia nye mutwano wa kwenye newo ne mie nye newo lunja kibetiki kibeti newo thi wendo nundu mutwano wakwa niwe kiata noe mie ungia kasia nienda kuona pastor akamukone azimu nendo kuona pastor nendo mbothi mutwano wakwa wina thina tono maitu unge ukwetwa Esther ungone yesimu na anaandikia message
ambia mutwano wake withina na mzee wake alikile kalubuni olwa kana ni maisa olwa kana siana ni siailotwa wa skulu na ju siana yutunga wa skulu Monday siake isi na thina nundu ina school fees mzee anywe kubindukea na yambia nundu wa myake la mekala netie ndei wajenda utia mutwano inde bethina yu na ju bumweso imine asia hii pastor Mboye yunenda kwa asiate akolosai Paulo ya ekanisa ya Kolosai ekalai mululumile mboyani na mukesia yesia ekalai mululumile yu andwa inge mazio napata wa mboya Mutwaanoni. They take things for granted. They blame shift each other. They fight each other. They violate each other. They bully. Nondo wake tumi mayama nakana mboya pa yuana asia hii nikana utanu wenyu uswe utanu nduswa Mutwaanoni pate mboya newo na ebe tikoza mboya undu titakanga nyama pate kitungu na mauta ebe tikali cha mboya pete mboya zito watu inene na muye nondo mwe satani uteka ndaboya tatani enge eboyo wa satani eboyo ningi ndenda na ke kailo eto no mesoma tiona aliamu ya Yesu ile chiende maandiko measia akele ya alaika nukona lakini baiba ndo tiona satani aiboya yandu aboye muye okay ela tutwanite yu ti mundu na muka ula wa ile the iboya no kana kila mundu ile the iboya mundu wambe kwitha ekiboyoni titala etikeli eli muse ni wa ile the director wa mboya musikwake ni wa ile ambililia mboya out family out ni ya muse na nuto no delicate kwa muka kano kwa mwana kuelewa lakini mboya o mutongo iwa musinu temose na tongo asia maundu ni mewa ma onde kwa hiyo ndo mboya nundu ni essential ingredient musene wa ile idwa enayo lakini ndo tona uko kethia mama ni wa mumamie Kristo na musee okithekani musene mulebi okithekani na muno ka ingi reverend kwitha akwili uyu awera na ju mama ni wa ile osa wajibu wa kutongoezia familia kuseuvya family outa kuondu wa kuboya muse siana mawiyamo na kilondo siana nikatona mumana muyai wethe asia imaiko etie kiru kana kala kane ngwani woni nikailotongoezia yu family miki sitange vetwe ni siana sio kwezela siana na take care for granted father no it's muthanomwe na ndio taba ni oboke sioni na mama ambona akungela lebone asemba niki mama ai mundu mwe okay na ke muse ai wa malunganga kwa bo amboya ndwa uba ingwa lakini ngayeka chama aete kana kamwe ka keletu ekanisani kamusiosu kazi ya itoe muse huu na kibetike na yu muse ambia hii kana kasi ya hii pastor kuitu kuyuka kiboyo na nenda muka kiboyo balabe mamina tata undo nekie ndia neglect na keyendo katabye tata nitiuka kiboyo no itabya mami nitiuka kiboyo na ila taendie na kana ka keboyoni muse aliukelabo mama iziane ngwebinda lakini muse tanena na aketa ashia wendo wa Kristo alioka ono munde ninaumia kanisa ozu eva we kanisani na kalunga lungu mama na ake atuma na tite kabibi ezindu siowe okay jatongo iwanu
nikana ka family unaenda kwasya nundu wekulio yela wangulia ne batona either vice versa siana iketho simanete muyai na ikamana bata wa mboya nisia ile ungama mwanane ikakombwa musiwo mama notona Biblia ya sia ya petelo ya sia mama ala iki ikalaina mwekalo wailete nikana tumia alama mutwaite matetekeli makone mwekalo wenyu musio uno mwileni ya Kristo na kumakusia kumaete kwa muyai kwekala mwekalo na nuize balabe mwekalo pe mboya pabe omuno naitie ni kibeti na ni mutwae nye ninenda ikanisa lakini nabatiwe ona kuboya tweyiwe ba musi ni musewa kwa tuyele kuboya indi kila yuka wami na kuka wa umete uyani oka akamba odhiuka kibela kiobu ayekalandi akamba oboya juu kiboya witha na juu chanzele nitethwa tuthaitha uwa mebwana no tutesi ataele kwikata nundwa undusu indi oka asiati pe undu weka oka ibe kibela odhiuka akathiuka kibela kina etho aya thisia na kukwata musi wake mateka na ake mama ona kwitha indi kwitha ithi kanisani no seo ina kwitha we musie ndwe mauthi nundu ndwatwa sila wauthi wena mwana athi weane kuma koke wa thanda twi ndwena mwana wa uboya ai na mwana wa uboya ndwena mwana wa itangai ai na mwana na kila kibilo koteza musea na kila kibila koteza musea na kibila chui thioka no ikilela moko ndakamene ya Yesu ugole reverend na ndweno toni njumundu takwa no moni ngwambio thiwa kibila kithiuka wa ndise kithiuka watanyi nibo yete ndio kimanwe bunde pa Yesu yasiai poyai ndena asia mabasta maboye ni atangiwa maboye father edwa tena muikio tola wa ina Danieli menuka ya mnyambu Daniel ye waboji ye katatu kila muthenya na menuka ya mnyambu ya tume na ndia mwekondo oso inge kwe ikoni nene ya kanetwa mwaki kunza na Daniel satalaki mesaki na Abednego mali kamboyani na mwaki ndwa mabebia no wokuiliana maboya onaetha kaugiana nitu wetapata wa the purpose of prayer in marriage ito wetape maundu atano pe ni maingi ito kita atano yuna kule yunondo te tie kanena wia tenena ananga imombi ula withayo na niweze utete andu make mamozio ile unga mekondo wa nyumba yake na leta siana ile iwelewa na majidho na mboja ja umutabia ngai na etha pe usumbi ungodha ithawa mayananga mena uthei wa undestroy nitunengetwe ukomo wa kwananga mabina make binu nti ukobu abata mamboya okay yutawe tata na kule yunondo yose anienda kila tuunena pata munene wa mboya mutwaanoni ni mau na bayungi no kwasia mweka neza mwaete topic isunondo nye musewa kwa tina bakubi miaka 3.5 3 years ndangita lakini la wangitie muthanomwe pau kwake bakie muti ailika kwakwa na ambia muthena ula ni thinza akamana na muthena ula thinza akamana oso ni thinza akamana ichu choni chao kiuti kubinga kibeti na kiibingawa kwa niba kamo kiibingawa na mukwa yusu abagenge kabingwa no bungo abageze mutu akathungene isu ni siendo sianda imoni siathiethe mutu na nige sia obinga ibeti mutu abaka ku kwake amolija aume nenda woni aume ala mubinga ibeti muthenya ola wekua agege binge kikati lwa mama kabingwe nacho we mugu nundu ni obungo we mugu iketha ya ibo meanada
ase lakini ona yuko andumeka father ndoeke asi muti ya ti lazima atumie muti yange manaku ya makua obungo utumewe kathunge kanini na wiki ya wabamu lakini nage wale ilo lea niki ona abaka muti ale ilo kibeti june chue nundo ke kaicha leile no kwithakete musyosu na nuwese bayu woi weze Israeli baingwa kwa ala maboya bali woi na baimete na baikindu cia wimone kesi nda Israeli nondo ngaiwa itutika mwana na no cia yesi yezo yake jikila bando na buke tandane isia isio seo no thu lakini amanie na thina fulani kana nondo etha na myake 3 na nusu tamukiita you are say ingimeka you kiita tandane wabingi mali oloma aye weningi ko wundo nda oloma da meiyo baka mote na binga moze ko moze na dai moinda kiite dali ka moze kiite wani kino getha akili atareva juju ko binga kebeti wetu yenye nenga na yake ndo chamana ai satani nanenga na yake ndo chamana ko huko binga kebeti nye wetu endeliga bingi ajao na mote weze wathiwe agewata wati mundume na wathi wewe mundume oloka ulika agamana ngamana mundume oloka alikapu ngamana wati omwati mundume weze ama binga mautabazi yake thiomo ugeza ithio na wendu uelewa ai na maiku ya tabia kitu maana ni mauju usio ni chauju satani nanengana yake no jamana father we have to pay the consequences mama one mwe likamboya likamboya no na dhabe mutemwao wa bakiwe na walikua God will destroy that evil spirit yes mundo mboya ne ton we haya sa ina nataka nimeongwena na kenda mwithukiza tu mugale hapa ke mutina ilika imagine yani ozemba ya nde tekela we mama ke ko tukeliga bwa ba wai mute ko wena kiko na ambiyo newa wenewa jo no ro na we mututu ai nimukule ne chao nimukule ne chao father dia ko na eba liga wo bungu no yeke wakathonge na kalobe wa muzibini pa ubungu satani nyeneze ukwenye netha nisere bare nikugua zindu ko banise kundu na kumundu atese aye no mbaka mambe ukoma na kimwe nikana ainisati kaino ndo wombe bungo na lozo bungu yake kathongeni njo wa maendi ya malomana moka ubingu wa no bungu ozo kathongeni na akua aile utilwa akayubingu wa mama kendo kia hivyo muno nichoke tona kuzia mboya mutwanoni reverend ndegara na bikaba utele sorry tiba pata munene wa mboya mutwanoni ni mau mboya nilozi ya niasia mapata makindhini alo mweme utakweka kana mukau utakweka asia imaku mata kwetana the deepest need of human heart then wa mutwano ya ni agwa ni mboya undu wakele mboya ni puwa ni asia mundu yuwe kala edha musenu zina iwoka upunga na mute ngaino kupuwa ni asia waboja undu wa ile kweka undu wakatatu mboya ni yetu atwani mutu mume na mundu moka mabetanga mawauni wauni ona no bole muse aendete kundu akwibithete alikapo kukakwama ya anxiety kwitha we anxious kweka walivu na mekwa mboya ni tona uzima ekazima pinozu mboya ni tona wamucha pina wa organs mukathuko mananesa undu wakatano wakana mboya ni yetu atwani methi wana mwana museo wa kuonania konzani na kunenania maundu make nthini project mibango ile bangitwe ya kuthikwikwa
miaka yokete ila mundu wapo ya project yake ila mundu wapo ya maundu make aloba angete kweka ndini wa mutwano mboya ni ye pingo wa miango nundu bataya kuboya paius kusinda tuike kala notani tondo tasoma Yohane 10:3 utanu wa mutwano ndusuka project ila tebangete kwa imwetisia osiasiani nenge ila ingetisia kuyaniania mabata ukazisi andu ana matapoza malika kibalua kethe kibalua jawema uimete ngwele lakini mwapoza na mwatungia ngai mubea nundu wa kumunenga mithinzio ya kwiwania na kuete pata bamwe ngai amongela extra mile ya kutanania ukeza hivyo na webundene kibendera kiithe okay pebina unengetwe ni mwiaji nundu niwe wombie mawaza maitu na niwe wombie akili naomba maswanio connections on the army na kweka ilata connect there becomes divine connection ukeza hivyo onaundu mwigwania mutwanoni paimondo kulia ni cha ukiendee ndu wakatano mboya niyo 8 kana ila twasia 8 kana utethesia ila makaumo ka mutwanoni nundu wanae matatwa na maundu ange alandu meka na mutwanoni nundu wa mama umeanasia muno mutwanoni nundu wa dhambi nundu wa matatwa na maundu alange moka mutwanoni ila wapoya ngai unenga strength aka unenga wisdom aka unenga kumanya kaula wimbe wagu ni wa muthemba mwako etha ndu elewa imweme poya etha ndu manamu kau omba etha be uyu tena uo yakobo ya siai ulo tena uwe nabole poya imote kuweka poya ibate kutia poya ibate kuzama ati onyela mwigwanete muithi ila organization sieva ile ela nundu wa miaka metuo mo umana utona kwithwa emunzu pandu ba yumanda miti na aganga matone uko kuitia mweme omba pe undu umwema ngai ai yule kulia pe undu umwema yo Malia akuliviate undu ukethe wa wiliata na biologically tine na fact ndimweze mundu ome ewa pepa mutheu akoka yulu waku akagwekea mume ila taboya beba wangaini uka akamanisia mutwawa mundu ailekalania na muume onaetha muume abuambo akamanisia muume undu ailekalania na muka onaetha mundu muka wake ni selebeli kuboya ni kwa VATA nunenga wa umanyi na uwe ni wongela wabina onaila wina mawito me utumokoma momwa ituwe witite metho ikondoloni wabole ngai nukubuaniasi nukutaba siondu wailekala na mweme gusu mutumia nutaba buaneza undu wailekala kibeti chako nundu ni waboya na nwizila kutiuboya tetho atine na nongai kwa unga yula wa unengie kibeti kila winacho wa unengie muome wala winacho witha wa send back to the creator okay kwa unga ya ituma beba mutheu na ikweke ya mune maundu azuona matatonyeka maitoneka ngai ya ikira maitoneka etha ngai Danieli abodete katatu kila muthena ozi wekwe chione cha minambo na minambo ndia amuoma na yaekewe nza na musumbi okakulia Danieli ngai wakuloboya nukubonokisye chione cha minambo amwe kala muzumbe tene ngai wakwa nutumie mulaika na atuma makanywa mami nambo na ndena mbekondo nenda wone bata amboya Danieli lo amanie uya ne wiki iwe sahi na wapi tukijua watu ikamwe kila kiamutethisi sio jambo lingine la kuongea na kulea ni kuingia ndani kwa maombi na bingo angambuthi na mbe kuboya payo ndunge ukatethia atwani ona tayo mandamiti ya gwende
ndeto tona tayo manda na nwese amwe na wonu matwani na mete ize na no tona gwetha ne wosu lakini uketha watu ani we na mete na ithela bina likamboya ni wone ngayundu weka lakini onetha no wekio u isu ni past yake ona mundu tio wenda o kanisani na ibendoka na ibendoka na iboyo wa na uwo mbe wetwika na indilivewa aitananwa na methombi yonde yeyo mundu maandiko meaziana kwa u wa mundu endini wa Kristo ni chumbe cheo maundu ala mako ni mabetu na sisi ai matwikite meu kwa mboya inakomboa inazuia shetani kuingilia kwa ndoa yumetwano mingi inengetwe satani uvei nundu ala matwanite maiboya na keka nete mana tambie mutwano wakwa na waku mwethugizia na wona wakwa to sapata munene wa uboya mitwano nundu tiwai muyaboya poyai nikana usu wa utani uyane muso wengita muno mwethugizia na muso father ngitete muno etho tanu wa mutwano wakwa nduso we ne mbesa mbithugizia be andu mena mbesa lakini maino twanu wa mutwano be andu mena maliuma uya mena makoloba lakini kuikala wateyane yamwa baina muwo ona baimuwo na ba Yesu amane we kubika nyumo yabo ya undu sietwane yakwa poyai na mukanengwa kila mwenda nikana utanu wenyu usoe nikana twanu usoe kwa ule kumaanisha kana utanu ngweza kusoa ni mbesa ndweta we ni kisomo ndweta we ni sula ndweta we ni undu mumbetwe ni nomba ila ziakitwe na masumbala tena mo utanu wa mutwano ndona kana kisomo utanu wa mutwano kusoa usoa bwa ne mboya okay na ni mwenda unena nicho getumitio utwani ambesa tika emanwa kwanza nicho getumitio utwani aombe ogethia mundu no wendie wena wethia mundu no endie wena tika tu ndo tetaboya kwema pesa maindo gazethia mwithamba ambesa hitu wakulengania kwa ni chao ujua tu wa muzio tuniki atona muzio suwe mali kwa upo ni mboya siri ni mboya component kana element ilaje kala twano neka uso si otanu wa mutwano mwethugezia ningu kwizoba teboya hii teboya hii metwano yetu nundu mboya Yesu yasiai moya boya undu si twano yako boya hiyo ala mutali kamboya ni muboya mutwano uboye muse usu wona hata kwateka uboye mama okwebithela agego na wangangani wa mutwano uboye maundu momo me mutwano ni wenyu uboye kana muina kana muyathima mwana muboye munne mwathimwe nweze mamutha maitu meke wabinda ne muyaji mwene tiwa wa kutunengi niwe mwene mo na tiwe mwene wa mamuthasu na maandiko mayasi ai me malaki ngaine ne mira himself in marriage yani niwe ona nasia yesie elonanie mutwanoni na nijoona Yesu inenganwe taula mutwani ukite na kanisa inenganwe ta mutwawa niki Paulo kunena ndeto hii nondo enda kwasia ngaiye yona nasia mutwanoni na nijo kwasia nzameno ni nene na nzameno de manyeka tuteo boya niwo tuteo dikamauni o waona mukambo isaliu atatwaite ithemboni ai niki tene ndai wona akamba na wethi wa wite ni uma mbui iendeka kulwe kithembeoni kiucho nondu methwa maiboya na maitha ithanga imaimo tungia mubea nondu wa mumo ambua we akilisto ithetele oboya metwano niki ote that serious nwezo no ikome na mukau waile ukwatanga mamutha ugasenga ine ya saba nengo utungia mubea nondu mamutha na kyayo kamata asenga ine ya sanda nondu wa unenga mundu umeo na nondu nditwenda ulikapo ngaitweke abina
na mwamina muyitha ida sanda Jehova nundu nene ani sanda muyai wina osana Reverend baba mundu ategwa kendo mwamina mwailo tungianga imo Reverend ndikuila zietha abantu bawe ndiko ndiko ni kumilo eti kubuti kibubu lakini niwilela zietha abantu ni pauju mwamina yona ba mundu wetha ona kito tungi wangu komie na wathe yu akoma waile wambatije kithaitho ngakutaya we ngakukumia we ngakutaya we ainondo we Jehova nundu numunengie pe anumena mamutha na maitedia we hai etegwe nenge lakini mwanengo opportunity nengai tani we maanisha yu kila tetambi yu kila mundu akwate hapo Biblia ndezi ai ikala imululumele mboya poya imo kezia isia izune yakolosai kilucha kana muso wakele poya i mukezia isia pamwe na kutonga mubea luka une mwabo ya mulike boy omo ya lotonga mubea amen twazi akwaja amen kwaja najui kokokeo mata undu mwikaniyo tukuzu mwamuka kwache muyithwa na mboya cia ukomana na ngai saa kenda cio tuku saa 8 saa 11 bala mwamukila undu wambe mwaile amba thaitha mukamuya ngai ni asanda nundu wa utunenga mamutha mena bina nitakuthaitha nundu nyemusene ne aneua na kumama ni wakuthaitha nundu ni namuyanisia tuongele bina wakuendea nambe tene father baba ilo gwetha ba ilu lakini ndiye sena wala meka ndio wetaketumie jao father omundu ilo tabia muka no kwenda maithi chalo chu ende kwa ilo mutabia za izuku wailo mutabia ende komo prepare kuma kwacha kila jamaa so vyalanga kibeti kikamuya pe undukuidi kuma kwacha muko mamino tunga mubea aino mukwata neza maitani sia kana iki baloki akamuya jathiki ko tuko kana ilanguka nekana mama ke kaleyo mbaniti onganizi ngai ikambia opripewa nake mundu mewiyani ugeza withia nuku pripewa akewa akigukiyete kawa nundu penda watho wembe wo wiyo kana wa masala ala matanena nazia Wese ba yanu matanena nazia no latena ona yutu nene tumayonena ni thina ulatwena go munene satani ni wamanie kelelo chako kitamutwano na alinda communication ene mboni andu mapoje ya mutwano wo with ya mai communicate communication yetila wapio ni satani na tona Danieli chocha minambo kibwa mutwano te unena chocha minambo kibwa mutwano me ukimana na isiko mu ukimana na leu uze umwana ndiye musirayete we nundo na naete mboka ya elite na mama asemba tulia tuleto nanda tutula we na anzele na oka kanga na aete muse na kakima muse asamazi ya mboili ozemboka akima mama nayo ai na muse ozunda na aete kino onatoma uta na aete katungulu ka muno paikindu na aete okaunji na we mama eshughulisha asemba mundani amande kindu aenda akilitia kala kadhilika kele o kauya museka kima na uwa tulatonyana nesa na oka mwete mesana mama wa muthembosu dailo yuendo aile ulika mboya ni akakamata this is a spirit no kazia mundu with you na omae kanazio ukazizia mundu with you omae kanazio na nundu ibeba zija mutwano ni thama kuma ithe maitu iko katianani mundu mwe ukwenda umani undu wa ile ikalania nola we nake undu be akamata pona we ne mume undu nyinya ndapona we mundu umwe usoya nda ukilitia ngwa akasia jicha kwa huyu keune chuma
nzia wanemwe ekathi kwelenge nzia wayakana niwe sebe andu methe awana kindu kethe mundu no weka kindu akakulia indi nekata onake mwena akambia ipita akambia kwithewia ate indi nekata utiuka witungia nengo esa kwithia wikie kindu kwa ukiune kindu kitona kwitha chuma nite na kukwao magumako na kindu kiwa ile etilania nacho kwanzia ya mboya ando ngiyo metha amezi ona ndoto ingiti yota mthuku yo mundu ni waile kuota akomerwe nake ile thitwa spirit husband ndoka yani ni reality when mundu ni waile akoma na zikwata ngazisa hivi ya ni wiki une mundu ume utaibo na mume obute kana mundu ume ikoma mundu mukaje ngivya na mundu mukanu mwene thitwa spirit woman kana wife mabebani moka aje itumina kulia yo mundu ni waile kuota ndoto cia muthembosu mundu tatandikite akatatandikite ukeze ambite weka ningi ebyatete ukatia maundu ni mabeba nundu ta satani no ataka metwano na kwa uni kumaanisha ndaile kuota na ipindwania waota waile wa mukoka boja na kuleana na ki nundu wakiendea ndukamizia bata na mukau ndukamizia bata na mueme nundu ebebaji ni usukumana kulunji okomoni ngethi akibeti cha kuona kiiwe ukutabika mume aona muka ewo mutabika na no yo masturbation na no yo yeta masturbation kama ta akili wanama maiko na masturbation ni hata anizio na mukobu aka ukeze mukage zaiwe hit oba utewa kitanda na mukanda ne anewa na muka ni mami na kiathi na ndane anewa hai na hiyo spirit ya muthembosu kana wana ya maombi yanafunja milima yanafunja hatari zinaokuja kwa ndoa zetu mboya nilomo hiyo ulate saubetwe tukita satani nawo paikendo kenge kitona ukita satani nacho nundu tapola maimo ni mazinda wabina matatu aonde ni mazinda wabina mabeba ni mazinda wabina nundu wa mboya niwo nundu Yesu yasema ukalike matatu niwo asante sana saa itano mwithukisia ndekani kenda likana twende na kunena ubo wa topic kwetwa mboya na muno indi mboya mutwaanoni na tethi watamina kumama mboya ni chao mutwaanoni na kule referend no sungiani pata munene wa mboya mutwaanoni ni chao ikulyo ya muthiani kana itebebe mwithukisia nguiye kulyo ya kunotume katika page ambayo ite FM the radio station pia 22925 and go ndi tuisongeti na watamine kulo ye tamino kwata wathi ni chao kitona kusia mboya mutwaanoni inde mutwano mboya tia mutwano nisiewa niki thiwa mume na muka makaboya matena muikio nundu muikio niwo tuma mboya ithukuma undu wa keli kuboya mboya etembeani tata yu ukaboya mboya umundi no leka waile Yesu anenganie kivingisyo cha mboya asya mundu umwe ndona mundu ta mundu wae musili na ndona ngai ta ngai ene kebeti kimwe chaenda uthingisyo tuko chamya ukila kwa jechethia wabo ukila unzilanie na maitha makwa na mundu weza kwasya ona bala ndio na mundu ta mundu ona bala ndio na ngai ta ngai nengusilela kibetike true mboya ndwaile kuweka kubikia wona usongi mutumia umwe mutabani obo anaandikie ndeto yeta wa push pray until something happens aingi mutwano ni meboya mboya na mami no boyanga maikwango na mayeka kiuni kimwe kisiya mboya situ wasoma Mathayo 21 nende we ni usoma musuozu soma 21 Mathayo 21 na musuozu wa 22 Mathayo enena kindu kutumelelia baundu wa mboya musuwa 22 na maundu onde oalam mukwetia
mukiboya mukitekela kana mukosa kuboya na moikio na kulea kukwango kuboya kila kindu tutijie tuona ngayianisia niguo undu wa katatu twaile uboya tutena selfish motives wasoma Yakobo ina muthia wa katatu ningwe wendia nda usoma bau mwithukicia ni acia no tiendete imwe Yakobo ina muthia wa katatu we asiati ni muboya na muinenga we nundu muboya nai ni kana mwanange motumanu menyu muine muboya na muinenga we nundu ni muboya nai pemboya yo tumanu ukethia no ngainda songia kibeti kimwe kinandie chetia mboya tiboya kiboya ni boyo wepe pata wingoni mabata mengoni vata ai no mainge asuma ile ni mainge na yutaki kulia hii maitu tiona wiwite muyo waize te uboye ne kana ukae chuma na yu asiabe kisi kio kusia na watu ya teboye natali kamboya wenda teboye chao kisi kila kenzi yako kachuma kebetange kwa zaidi ya kinasia na kinakana kanini kebeti na mudhamu mwacho wakachuete mbuo bisini chia basta bole nikie mapitu na mkulia ni mapitu mao kisi kila kenzi ya ni mwana monini ola inasia na ni wakwe ai ngainda yambo lesto ai no tonya kuyanisia kena boya mwana tiboya na motumani na wethe akino tanu ndo news aye joka kete nundu kiboje kisi kila kekezi yake ikaichuma kebetange na kezi nikana kau pemboya si otumani ngayuta songea nuto na oboya mweme nundu nukuthinite muno pe kulio yake last akola wangaine we amboya sionthe aye ngainde we amboya sia andwala medu saene ulungalu andwala matena beba wa wikiana andwala mata mabithie tena ngoni sio yupo indiesu ni ya kana ila ti uboya tena ni confessed sin sabuli wa miongo thandatu na thandatu muthia we 18 ngainde we amboya su ngai na we amboya sia mutembozu ama maboya na ewe zondo nekie mume amubata azoka mewanga yao kilitie moko aboyete muya imbetangia kenda kila kikatuma ndeno ya ndeno ne ilindikani no mpaka umane specific prayer na wiboya weyamba uzizia nena imiao ne mubango wa nae wena uo nono ngainda boya na sunge ambo ya sio tu newo na ndapo sunge ambo ya weni wezundo naendi wendi wakomwa itheuni wakomwa lonji na mweme uamanya oka uvuke kala mai endo yambe oboya akwe ndekwa umbula nayo lala asante sana mwithikisi ende kila kingi ni kila kitwa unresolved marital problem kiuni kieba you ekati some mostly unresolved marital problem ibuku ne ya betelo ambe nzembete muno betelo ambe kilungu cha katatu kilungu cha katatu betelo ambe kilungu cha katatu na muswausu wa monza weasiai nina bikabo otawi ni aume ikalaina ibetisia na kuyanana na umani muikanenge mundu muka mukimunenga mundu mukandaya tamu hiyo ute na vina tamwe atiewa pamwe na mumo wa thayo nikana mboya sienyu itikasiewe you let one of conflict in the family ngaiwe mini ndene ne wene ya na mboya isiewa mboya nisiewa na mwaka maziwa otau sela kama ziwa muswani utsua wa
wa katatu kwesa ubya kwenu ti kwaka uikethewa kwesa ubya kwa uthini kwa koko thanzwi kana kwikia miyo ya wana ke ya thabu kana kwikia ngwa indi ni kwithiwe mundu ula utoneka wango kwibwika ni kula kutanangika kwa beba kwa wenyivyo na ula bata webata muno mbe wangai nundu hone waka atheu matene ala me kwatetie ngai mese ofisie makeni visia umemo yuthina ulotuma ngai atewa mboya pe akameyo kelile wazaidi ameke mebuto na eko na akithuya kacheke katiba kwa kamuchika ila mulika muboye mame kangutabye pai mboya oye yona kwela we mulungalu musebe ndunenga kibeti kilotwa itendaya paimbola isongeka pe marital conflict na nicho tazita unsolved marital problems ila tathi kuboya pe ukusanesie kanda ngainde dukia mbola si atwana no mbaka wone mabitio maku no ile abalabenga yumuyendekea na indi utuli andune kana omwite au service mutwana no ndulonge wa mudia onabalatiwo wa mweso pembole ibola waisi ute wakwenda kwangai tasiba ju kwangeleka niwe ndio wausia wathi wasunguka mbulu na woka na maundu maneta muno uliasi ya pastor mbole ineneta twalengone wendie wakuwesu wale wa mueme watu weni waenda wanengwa mete ya wende nikana ukomwiki ya leuni maandiko measiai Yohana wambe kilungu cha 5 na muthia we 14 na huu niwe unyau ula twina guo palawe ethwa ni tukuboya undu kuyanana na kwenda kwake no twewa na ethwa ni twizikana no twewa undu tuboya ni twizikana maundu ala twaboya twewa yu andwa inge mamba utima kayu kuzunguka mboyo makoke la misi na maundu mane taide mazuka itia mboya mboya ndilikaba ndugu amboyo mine maundu ala wena twaile no nyau wao manakana kila twina jote itia ngai atatopea na etha no ito wa musi uimo tulola muye yeso ndia sioka ikwa kwa inu ndia ala muthina na mukuite me iyo meito na kwanga muthu musi ila ije sio kiyakwa nundu ni buthu ewe ndwa ndimi no kila ni asiati we mwaitu mutwano wina mathina poya asante musee mutwano wina mathina poya etha ndwese kwe poya ita andwala meanu kibebani maubole ukemwitha na kibozo na muikwata na moko na muyoko kwata na moko muyamba umbula nundu mboya sia mundu mulungalu nivo tamu no akiboya usune Yakobo nigo sia mboya sia mundu mulungalu sia mutwano kibeti keno lungalu na mutumia nivo tamu nigo. Okay, asante sana mwithikise tenda kwa mbobe bela butambo kwa tawadhi na ni tuisioka yethi wani makulio ni munengie namba ya page ya MBAITU FM the radio station kana katika 22925 nika 90 etha wine kulio tumebau undu tutwana kuosa simu kale ya kupikewa lakini utumite katika page ya MBAITU FM kana 22925 indi no tukwate utumani usu lilikana mauto ausuma mbusi siatha mwithukise makukire kwisila mitamboni itu ya MBAITU FM na kwa alaindi o mutu wana kwitha mwithendo kuatia nituithito tuyikia mauta wasu katindika mitandao YouTube wenda indi nothi kwa mesha kaleli Nzokolo official uka subscribe pawindi noto kukwata content isu sia mbusi siatha kila muthenya ila siithito tuyika kwa windi no subscribe mbusi siathayo mesha kaleli Nzokolo official na indi pawindi withotona kwiwa amwe katika mautala twanenete wala tuendena kunena pia katika mtandao wa MBAITU FM. Thank you saa 6 itialiti ndekata miongo 3 na 9 tenda kwamba kubeba ni kana indi tusioke tina wanda teke iteba hasa.